สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืนเตียสสตรีมนี้ Genshin Impact สตรีมที่389ขออภัยคุณต้านะเดี๋ยวมาจอยกันตอนที่ผมทำเควสเสร็จแล้วนะคุณต้าน่าจะยังไม่ทันอ่านหัวสตรีมก็5 ทุ่มถึงตี 2นะครับแต่แล้ววันนี้ผมขออนุญาตทำเควสทั้งหมดของในส่วนนี้ก่อนนะครับนะนี่มันเสร็จไปแล้วนี่หว่าใช่ไหม12 ห้อง 3ขอทำเควสเสร็จก่อนเดี๋ยวมันดองเยอะสวัสดีครับคุณรีแลกสวัสดีครับคุณลีโอบทเกาะ3ทั้งหมดแล้วเกาะ3เหรอเกาะ3เนี่ยเหรอมันใหญ่มากนะมี1เกาะ2 3 4 5 6แล้วก็7เนี่ยใหญ่นะใหญ่กว่าที่คิดเยอะนะผมว่าคุณน่าจะยังไม่หมดอ่ะเอาละเดี๋ยวทำเควสประจำวันก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันซ้ำซ้อนกันมีสิมีอินาซึมะใหญ่มากนะก็เมืองมอนสเตดกับเมืองหลี่เย่ใหญ่แค่ไหนอินาซึมะก็ใหญ่ไม่แพ้กันแต่มันจะเป็นรูปแบบเกาะครับ風よ旗よここにくだらない行くぞ魂よ無駄だ旗よここに我が名はドワクシンクになり行くぞสวัสดีครับคุณวรากรมี
มันยังมีอะไรให้คุณทำอีกเยอะここだくだらない無駄だ消えろ無能ここだ無能ここだสวัสดีครับครูเถา天心直送念の表像無駄だ逃がさぬสวัสดีครับคุณ JE 行くぞワネクガイここ無駄だくだらないหัวกาทองออฟป้องกันกากใช่ครับมันไม่ได้ใช้発した深淵無事今日の発した深淵を目指โอเคคุยย่อยเสร็จแล้วมาย่อยแพงไหมสีทองเก็บไว้กินครับอย่าไปย่อยขายย่อยอะไรเลยเก็บไว้อัพอันอื่นครับดีกว่ามันได้ EP ด้วย
無能。この通知を総務士へ送り、それに記載された仕事を各部門に手配するよう言ってちょうだい。それと回答祭ではやるべきことがたくさんあるけれど、どんな些細遊びに来たぜ。สวัสดีครับ มันจะเบาๆข้างที่ถอดบอกมันจะรู้สึกเบาๆแต่มันจะรีบนะมันจะรีบนิดนึง賓客の来訪を邪魔だなんて言うわけないわ。その様子だとリーユへの回答祭に来たのかしら。おう、良子は今年の回答祭で何をやってるんだ？相変わらずいろいろな雑務よ。そうだわ、今年は総務士が花火大会を企画したの。ぜひ見に来てちょうだい。回答祭ではこれまで名称の灯火を空に放つことが祭りの中心だった。けれどここ最近リーユエではさまざまなことが起こったから、人々にはぬくもりと団らんが必要だと思うの。だからせめて今年はもっと特別な、一人一人に寄り添える形で祝うことにしたわ。花火をリーユエ各地まで送り届け、時間を見計らって一斉に点火すれば、燃えるような光と熱が人々の気持ちを結ぶ。それが総務士の決定よ。花火？それなら別のところでも見たことがあるぜ。リーユへの花火は何か特別なところとかあるのか？花火というのはもともとリーユへのとある発明によるものなの。リーユへの先祖たちが初めて花火を作った時、それを爆竹と名付けたわ。強い光と大きな音を発するから、毒蛇や獣を追い払ったり、周囲への警告に使ったりすることができたのよ。昔の人々はみんな外で農作業をしていたから、連絡を取り合うのに不便していた。だから爆竹の大きな音は必要時の伝達手段として使われていたの。リーユエ港が正式に開港した後は、人々の生活も良くなり、100里も離れた場所で農業をしたりする必要がなくなったわ。次第に爆竹に頼らなくなっていったというわけね。けれど爆竹を使って開墾に励んだ先祖たちの精神は風習として人々に受け継がれた。だから爆竹は花火の前身なの。爆竹を改良したものを回答祭期間中に放つことで、私たちすごい。リーユへのものって歴史が深いんだな。あなたたちももう慣れているでしょ。歴史が古ければ古いほど、その土地にある一つ一つのものが持つ価値がกดจงหลีไม่ออกไม่เป็นไรสวัสดีครับคุณชูกำเนิดそれがリーユエよ。สวัสดีครับคุณมาริโอสวัสดีคือวันศุกร์ครับ花火に関する Friday 事務 night は国政に任せているわ。もし興味があるのなら、私と一緒に彼女を訪ねてみましょう。風よ。花火の設置場所をもっと増やさないといけないわね。城内だけでなく全面的に考えないと、警察層の人々も回答祭を過ごすのよ。しかし国政様、そうすると予算が。予算というのは何かをうまくやるための最も適切な費用のことよ。もし今の予算では適切に処理できないと思うのなら、総務士に申請をして
もう一度算定してもらうよう頼みなさい。我々の目的は解答祭の開催を成功させること。予算はそれをよりうまく計画するためのものよ。あ、かしこまりました、国政様。ええ、それと安全は第一に確保しておきなさい。あら、行幸と旅人、君たちが来るなんて珍しいわね。旅人は解答祭に参加しに来たの？ちょうどあと少しで準備が終わるところよ。花火の設置場所の見直し、それと関連施設の確認よ。日常の正直それらの仕事は部下に任せても構わないものだと思うけれど、あなたもう何日も忙しくしているし、そろそろ休んだ方がいいんじゃないかしら。些細なことよ。これくらいなんともないわ。講義、悪いけど新しい計画を作ってそれを書面にまとめて総務士に提出してちょうだい。私は城内に行って花火の設置場所の状況を確認してくる。またあと旅人、君は大切なお客様だし、今ははい、すべて承知しました。ならいいわ。行子、旅人、私は先に失礼するわね。行幸様、それにそちらの旅人さん、私もこれで失礼します。สวัสดีครับคุณฝ้าย国政様から数々の計画を任されましたので、もう一度新しい計画書を作成する必要が。危うく忘れるところでした。旅人さん、ここに花火の筒があります。あなたが興味を持つかもしれないので、手先が器用な方ならこれを使って自分だけの花火を作れるはず。สวัสดีครับคุณโอชิเลมおいら、いや、話に入る勇気がなかったって言った方、お前もそう思うよな。それに以前より仙人がリーウェ公の統治を人々に任せるようになってから民を導く責任は我々七星が受け持っているの。สวัสดีครับคุณไคสวัสดีครับคุณอัลมอนด์私たちはさまざまな領域の重要な仕事を引き継ぎ、とは言っても全てを自分で行うのは、今まสวัสดีでครับคุณมูน解答祭関連の事務は甲州が担当していたの。でもだから解答祭の仕事が私と国政のところにまで来たสとวัสดีいうわ。ครับคุณหยู私が責任者を担当し、人々が待ち望む花火大会を国政が担当しているわ。これは非常に重要なことだから、最も信頼できる人に託すべきだと思ったの。国政は自分自身に厳しく、ได้กา仕รอยู่事にแล้ว対する熱意も持っているから、 ดีครับดี最適 ปั้นเลย な人 เก่ง 選ね。 แข็งพอๆกับปู่มากที่สุด จริงๆมีหลายตัวนะ ถ้าคุณตั้งใจจะทำให้มันแข็งจริงๆอ่ะ ตัวที่มีโล่มันได้เกือบหมดเลย แต่ว่าตัวที่นิยม แล้วก็มีโล่ใช้ได้ถี่มาได้เรื่อยๆก็จะเป็นตัวดิโอนาครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งด้วย อีกตัวหนึ่งที่หนาไม่แพ้กันก็จะเป็นโทมาแต่ไม่แน่ใจว่ามีโทมาป่ะนะ หมายถึงคุณจะมีโทมาไหม確かにすごく厳しい人だよな。ええ、他人にも自分にもとても厳しいから、追い込みすぎて何日も仕事を続けている。私はそれを長期過ぎたるはなお及ばざるがごとし。もちろん私も彼女を説得したけれど、国政の性格は旅人。あなたは国政と悪くない仲だし、見聞も広いから、私の代わりに ให้ผมช่วยอะไร 彼女を อยาก 説 จะ 得し กลั て บ み ไป て อั く พ れ เว な ล い ตัว か ให้ し ใกล้ ら。 60 จะตีดันให้ข้าวอัพข้ามเวล35ผมรับช่วยโดยการไปจอยโลกให้เฉพาะวันอังคารนะ วันอื่นไม่รับนะจ๊ะส่วนดันเจียนสำหรับอัพเลเวลนักผจญภัยเนี่ย อันนี้ผมช่วยไม่ได้นะ มันห้ามช่วยเป็นดันเดียว
さすが旅人ね。私はこれから軍玉閣に戻って事務処理をしなきゃいけないの。お先に失礼する มีโนเอลตัวเดียวได้ครับได้ ถ้าอยากให้แข็งก็อัดดีเฟนต์เยอะๆครับ 国政を説得する方法があるのか？教皇、それに誰かを説得するにはその人が感じてることを理解する必要がある。国政はずっと忙しくしてて、そんな浅い理解じゃうまくいかないだろう。それかこういうことに理解があって信頼できる友達に聞いてみるってのはどうだ？ อ๋อแอดเพื่อนรับแอดเฉพาะสมาชิกระดับผู้สนับสนุนขึ้นไปนะครับถึงจะรับแอดนะครับขออภัยด้วยนะแต่วันอังคารได้เจอกันอยู่แล้วไม่มีคิวหรอกครับคราวก่อนก็ยาวๆเลยเหมือนกัน 確かに頼りに今は王城堂の活系をやってるから王城堂に行って勝利を探してみようぜ。ไม่ต้องครับไม่ต้องบอสโลกเนี่ยเราจำเป็นแค่ตัวที่เราขาดก็คือเวลาเราลงบอสโลกนะมันจะได้วัสดุหลักๆก็จะเป็นพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยอย่าง Storm Teller ก็ได้ของแบบนี้พอมาตัวนี้ก็จะเป็นวูฟ3อย่างอันนี้ก็จะเป็นชายเนี่ยอันนี้อาดาฮาอันนี้ก็จะเป็นตัวนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นเก่าคุณน่าจะมีไอ้พวกนี้เหลือเฟือเลยคุณก็ไม่ต้องลงเพิ่มแต่ว่าบางคนลงให้ครบเพื่ออะไรเพื่อหวังในสิ่งนี้นะครับเดี๋ยวว่าไหนว่าชิ้นส่วนมันจะเป็นชิ้นส่วนนี่สำหรับคนที่ลงครบเพราะว่าขาดของพวกนี้ก็ลงไปให้ครบเพื่อรูทไอสิ่งเหล่านี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเยอะอยู่แล้วคุณก็ไม่ได้อะไรกับมันมากแล้วคุณคิดว่าลงไปก็ไม่ดรอปก็ไม่ต้องลงครับอย่างตอนนี้ผมก็ลงแค่3ตัวที่มันลดออริจินอลเรซินจาก60เหลือ30ที่เรามีเขาแค่3ผมก็จับมา3ตัวแล้วก็ลงครับฮูเต่าจะกลับมาตอนไหนอันนี้เดาไม่ออกจริงๆครับเดาไม่ได้มันเพิ่งมาไม่นานมันเนี้ยเพราะว่ามันน่าจะอีกนานอยู่นะน่าจะอีกอย่างน้อยๆก็น่าจะมี2แพทวิธีให้อัพตัวละครเร็วอัพเลเวลขึ้นเร็วถึง60ถ้าคุณอัพเลเวลถึง60เนี่ยง่ายมากนะครับอาจจะสมมุติว่าผมหมายถึงอะไรถ้าหมายถึงตัวละครที่เรามีอยากอัพเลเวลเราก็แค่เพิ่มเลเวลเข้าไปทีนี้มันก็มีสมุดนะครับแต่เวลาคุณเลื่อนขั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ของพวกนี้ตามส่วนก็จะมีของจากมอนสเตอร์ตามแมปผลไม้เก็บเกี่ยวอันนี้ได้จากบอสที่ใช้40 Original Resin นะครับอันนี้ก็เช่นกันทีนี้ถ้าคุณหมายถึงเลเวล ID หรือเปล่า60ผมไม่แน่ใจว่าทำไมคุณถึงใช้คำว่า60ถ้า60มันก็จะมีแรงผจญภัยเลเวล60เหมือนกันแต่ว่าเลเวล60นี้เขาเล่นกันเป็นปีนะต่อให้รีเลย์ออริจินอลเรซินทุกวันก็เล่นกันเป็นปีดังนั้นยังไงก็ไม่เร็วนะครับแต่ถ้าเลเวลของคาแรคเตอร์ตัวละครเอาเราเนี่ยก็ทำอย่างนั้นแหละอย่างที่ผมบอกก็จะต้องไปฟาร์มเลไลสีฟ้าแบบนี้เพื่อเอาสมุดแบบนี้มาอัพตัวละครนะครับเงินก็ต้องใช้นะดังนั้นถ้าทรัพยากรเราไม่พร้อมต่อให้อยากเร็วแค่ไหนมันก็เร็วไม่ออกบอลโลเมอร์มอนดรอปล้นมากพอผ่านดีมเซเว่นเป็นหลักบอลละสัปดาห์ดีมเซเว่นใช่ดีมเซเว่นก็เป็นอะไรที่หลายคนหาเหมือนกันเดี๋ยวไปเยี่ยมจงหลีหน่อยคิดว่าจะเพิ่ม AR ไหม
คิดว่าเพิ่มครับ คิดว่าเพิ่มครับ แต่ว่าถ้ายังใช้มาตรฐานการอัพเลเวลแบบนี้ ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะเปลี่ยนครับ ผมมีความรู้สึกว่า EXP ที่เราใช้ณปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่ของจริงอ่ะ เหมือนกับว่าทำเอาไว้แบบทำไว้รองรับเฉยๆอ่ะ ผมคิดว่าต่อไปเราควรจะอัพง่ายกว่านี้ แล้วก็ปลดปลดเลเวลเป็นแม็ก100 แล้วก็พรสวรรค์ตันเลเวล15 แบบนั้นนะ Hello, how may I help you? Ah, yes. Well, I'm afraid he is currently out with the director. Out with the director? The director said that they were going for a walk. If you'd prefer, you could go look for them at third round knockout. I've heard the director often goes there to do, promotion. การอยู่ใส่ซีวอลเลอร์คีย์ควรเท่าไหร่ดี สัก 40 ครับ ปรับมุมกล้องไม่ให้ล็อกเหรอครับ เอ๊ะ มันจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ ผมก็ลืมไปละ การแสดงผลปรับเอง คุณภาพวิชวลมันล็อกยังไงล่ะครับ มันล็อกยังไง ปกติผมไม่ได้ล็อกนะ ต้องลองถามเพื่อนๆคนอื่นดูอะผมจำไม่ได้แล้วมันก็ไม่ล็อกหรือเปล่า พอดีเพิ่งเล่นใหม่มาประมาณ2-3 อาทิตย์เนื้อเรื่องไปอินาซุมะแล้ว แต่ว่าผมคิดว่าไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ คือเนื้อเรื่องไปถึงอินาซุมะแล้วคุณอาจจะพอก่อน แล้วก็ไปทำเควสโลกแล้วก็ไปเดินสำรวจแมปนะครับ ก็คือไปทำให้แมปมีความคืบหน้าการสำรวจ 100% ในทุกๆที่คุณสามารถทำได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ว่างๆนะครับว่างๆแล้วก็ทำอันไหนไม่ว่างก็ยังไม่ทำผมทำได้50ทำได้10ก็โอเคครับทำได้10ก็โอเคที่ผมบอก40ก็คือเวลาเราบิวอาร์ติแฟกต์อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราลงค่าหนึ่งไปเราก็จะต้องเสียอีกค่าหนึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าคุณทำได้50ก็โอเคครับก็ไปบิวโจมตีกับคิดได้ข้อดาเมจต่อแล้วเติร์ดราวน็อกเอาท์มากินกันแต่หัววัน Yum, yum, yum. Ooh, I am so full. Not another bite. Hats off to you, Xiangling. Serving the grilled fish with a dipping sauce is quite an innovative approach. The flavor is just to die for. That's my signature dipping sauce. I knew it would taste great. Tempered Bpeun chili powder mixed with garlic paste and chopped scallions. Then seasoned with salt, vinegar, and soy sauce, before finally sizzling in hot oil. This recipe may seem a bit crude, but is entirely hinged on the precise balancing of flavors and seasonings by the chef. Everything must be balanced just right. It is the consummate mastery of this balance that turns a humble dish into an exquisite one. Oh, that's quite the compliment, don't you think? I'm flattered. Thank you, Mr. Zhongli. And I thought I have a way with words. But you certainly take the prize, Mr. Zhongli. You are too kind, Director. Your eloquence is infamous in Liyue Harbor. Oh, what's that? Oh, would you like to order something, Guoba? Oh, please, by all means, it's my treat. I'll just open a tab under Xiangling. Hey, are you guys talking about tasty food again? Oh, it's the Traveler in Paimon. What brings you to this side of town? Hold on, let me take a wild guess. Yes. Oh, you must be here for the lantern rite. Isn't that pretty?
Anybody could have guessed that. Yeah, come on. Can't you take a joke? You came at the perfect time. I was just letting everyone try my latest dish. The owner of Third Round Knockout says it's, well, a real knockout. Mr. Zhangli and Hu Tao seem to like it too, but I think it never hurts to let more people do a taste test. How about it, you two? Would you like to have a taste? Huh. Don't have to ask Paimon twice, or once even. เดี๋ยวแวะคุยก่อนนี่อยู่ที่แฟกอาวุธพรสวรรค์ด้วยใช่ไหมครับใช่ครับถูกต้องมุมกล้องไม่ให้เวียนหัวใช่ไหมปิด motion blur ครับปิด motion blur ในส่วนของออปชันของการแสดงผลครับปิด motion blur จะช่วยได้ในบรรดาตัวละครที่คนมาชอบเกมเพลย์ของใครบ้างต้องยอมรับเลยว่าชอบเกมเพลย์ของอายากะครับไม่ใช่หมายความว่าตัวอื่นไม่ดีนะแต่ของอายากะนี่คือชอบเลยเพราะว่าผมไม่มีแพลนที่จะเปิดอายากะเลยแม้แต่นิดเดียวแต่พอได้เล่นพรสวรรค์เนี่ยเปิดเลย1โล1ตัวขอเพราะว่าเกมเพลย์สนุกชอบคะแนนดีกันอยู่ 2,001 อัตราคี53ในคี27คิดว่าเป็นไงบ้างพี่ใส่4บอลเลอร์ทรูอะโมสดีครับอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วครับโอเคเลยตอนนี้เซียวตาคี64ความเร็วคิด71.9ใช่ไหมครับใช้คำว่าใช่ไหมครับนี่ถามผมได้ยังไงตัวคุณเป็นเจ้าของนะอัตราคี64ถือว่าพอใช้ได้แล้วครับแรงคี71นี่คือยังถือว่าต่ำมากๆยังไงก็ต้องไปถึง150ครับแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นผู้เล่นใหม่อาร์ติแฟกต์มันยังไม่สวยมันก็ได้แค่นั้นแหละBusiness. We meet again, traveler. I trust your journey is going well? Splendid. Therein lies the value of a journey. So come on. Why are you looking for our good consultant? Do enlighten us. And just in case you were wondering, we're on business too. We only tried Xiangling's dish since we just happened to be here. Business? What kind of business would the Wangsheng funeral parlor possibly have during a festival? Even during the most joyous of holidays, life still follows its natural course, does it not? Is that really so surprising? But there isn't a need to be alarmed. It's just a nice day today, and I thought we could go for a walk while doing a little promotion for our business. Oh, you could go ahead and chat away. Xiangling and I will go have some tea with the boss over there. Oh, Zhongli, please come get me when you're through here. Of course. I'll see you later, Director. Now then, traveler, what brings you to see me today? ที่พี่แนะนำผมคือทัวร์เรื่องทัวร์แมทไม่ใช่ปัญหาครับแต่ความยากของผมตีบอสรับของคนเดียวลำบากเหมือนกันวันนี้ทำอะไรเข้าใจครับเข้าใจวันอังคารไงมาเจอผมตอนวันอังคารหลังเที่ยงคืนก็เดี๋ยวมาใช้บริการผมได้ตีบอสเตรียมเรซินไว้เยอะๆสวัสดีครับวันนี้ผมจะขอทำเควสกิจกรรมมันจะมี3ตัวขอไล่ทำให้หมดเลยไม่งั้นเดี๋ยวค้างคาYes. The Yuheng is honest, intelligent, and most diligent. She is capable of shouldering responsibilities that few others could. But everything has a balance, and one's health must certainly weigh in. Yeah, everyone knows you're super knowledgeable. Paimon bets she would listen to someone like you. If I were still the mighty Rex Lapis, I might be able to help her see reason. But alas, I'm now nobody but an ordinary consultant. My words no longer carry the same weight as they once did. Besides, I am by no means close to the Yuheng. Taking the liberty to lecture her may just as easily produce the opposite of the desired effect. Oh, you're right. Then what should we do? We could take a more subtle, indirect approach to the matter.
such as telling a story that resonates with her, containing your message conveyed within it. Such a story can be achieved by referencing topics from her daily life. The story could prove even more effective if you weave in something ส about งสัยต้อง someone พูด close เรื่อง to her. ราชาแห่งหิน Hyman doesn't really get it. พี่ว่าผมควรเสียทิ้งดีไว้เลยครับเผื่อในแชทช่วยใช่คุณเจ้าชูการ์เบรดผมก็ลืมเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องให้ผมช่วยก็ได้เพื่อนๆในนี้ก็ช่วยได้คุณทิ้งไอเดียไว้แล้วก็รอเพื่อนจอยไปเขาช่วยได้แน่นอนนะครับแล้วก็อะไรนะผมควรเสียเงิน2,700จงหลีดีไหมจงหลีเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับแต่เงิน 2,700 ก็ไม่ใช่น้อยๆนะสำหรับบางคนก็ใช้กินได้ทั้งเดือนนะครับดังนั้นถามว่าจงหลีดีไหมดีน่ามีใน ID ไหมน่ามีแต่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเงินเพื่อซื้อความสุขแล้วไม่เดือดร้อนก็จ่ายได้ก็จ่ายครับแต่ถ้าเกิดมันต้องกระเบียดกระเสียนต้องเดือดร้อนตรงนั้นตรงนี้ไม่สะดวกไม่ต้องจ่ายรอเปิดเผื่อฟุกๆไปหรือไม่ก็เก็บเงินสัก 3-4 เดือนรอวนกลับมาอีกทีนึงค่อยเปิดก็ยังไม่สายครับการอยู่ว่าไปตีบอสรายสัปดาห์ใช้ได้ดีครับใช้ได้ดีกับบอสหลายตัวแต่กับบอสบางตัวก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับอย่างเช่นหมาป่าอย่างเงี้ยก็ไม่ดีเพราะหมาป่ามันป้องกันน้ำแข็งครับเอาไปใช้กับชายเอาไปใช้กับแต่เอาไปใช้กับชายก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวซัพพอร์ตที่ดีคุณก็อาจโดนชายทิ่มตายได้เหมือนกันนะแอสดาฮาก็เช่นกัน I knew you'd understand what to do. Well done, traveler. Go collect some source materials for your story. Of course, I can always provide you with my advice if needed. Once we have formulated the plot, you can tell the story to the Yuham. You are on amiable terms with the Yuham, which makes you the natural candidate. Oh, Paimon gets it! So we need to talk with people who know Kuching, right? So who should we start with? Greetings, everyone. I hope I'm not intruding. Huh? Oh, Lady Kuching! มาเองเลยเหรอ Mr. Zhongli, I didn't expect to see you here. Thank you for all your assistance during the rite of parting. You are most welcome, Yuham. It was the least I could do. ขาดตัวตีสายน้ำแข็งเหรอ Why? And what's with your strange expression? Oh, I see. My apologies. I appear to have interrupted your conversation with Mr. Zhongli. Kuching, are you here looking for us? Yes, I was going to ask you to introduce me to the Adepti. I thought that it would be fitting to send them some festive gifts. On behalf of the Liyue Qixing. But didn't you meet them when we were fighting to defend Liyue Harbor together? You could just as easily go and find them in Juyun Karst. Yes, but we only met briefly on that single occasion. The Adepti may have already forgotten about me, and I'm concerned it would be imprudent to show up so suddenly. Which is why I thought it would be more appropriate to ask you to introduce me first. So you even have to run around delivering gifts in person? It sure doesn't seem easy to be a Qixing. Thank you, Traveler. Let me go and prepare the gifts. I'm sorry to make you run errands with me during our big festival. I promise to make this quick, and I'll be sure to get you back in time to enjoy the fireworks show. ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นต้องอัพทุกตัวให้เต็มนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปอัพตัวทุกตัวให้เต็มเนี่ยคุณจะหมดทรัพยากรเยอะมากไอ้ตรงนี้ควรทำเป็นช่วงหลังๆนะช่วงหลังๆที่ตัวละครคุณลงตัวมากๆแล้วอ่ะค่อยเริ่มทำ
ในตอนแรกๆเนี่ยผมคิดว่าคุณมีสัก6ตัวครับ5 ถึง 6ตัวที่เด่นๆเลเวลแบบตันๆของดีๆหน่อยที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ยเอาเลเวล60-70ห้อยๆไว้ก่อนก็ได้ครับ Together? All right. I'll go to see the fireworks with you once I've finished my work. Speaking of which, Mr. Zhongli, the fireworks show will be particularly exciting this year. Please, don't miss it. Ah, yes. Thank you for your kind reminder. I should be going now. Traveler, please come find me at the Jade Chamber once you're ready. And there she goes. That's the Yuhung. Efficient and reliable as ever. You're really reliable too, Zhongli. Why, thank you, Paimon. Please, don't forget our earlier conversation. Once you've collected enough story material, we can meet here again and discuss things further. ถ้ากอดอกเมื่อกี้นี่มัน this is order นะ I will have order บทแรกคะแนนคุณภาพรอเวลานัดหมาย8 โมงแพทหน้ามีตัวอะไรผมเองยังไม่ทราบเลยรอเขาประกาศครับเดี๋ยวคุณรอเขาประกาศแล้วกันเอาขึ้นไปเรื่อยๆนี่หว่าลืมYou've arrived. I've made all the necessary preparations and even packed some handmade snacks. Oh, that reminds me. I've also prepared some launch tubes made by Pengyi. I hope the Adepti will like them. Is there anything else I should bring? Good. In that case, let's first pay Madame Ping a visit in the city before heading out to Jueyun Karst. The festive season is upon us. This is no time to be running hither and thither. We should relax and enjoy the season. I get it, Granny, but you know, having lots of clients is a good thing. I'm sure it is, but really, child, who could be seeking your help during the lantern rite? You'd be surprised. Madam Ping! Happy Lantern Rite! It's a pleasure to see you again, Madame Ping. How are you? Oh dear, well, look who's here. I'm so glad to see you all in time for the festival. Hello, traveler. Long time no see.
Oh, and Lady Kuching is here too. The Qixing have prepared some small gifts for you to celebrate this festive occasion. There are some seasonal goods, 2 bolts of fine silk, and some exotic flower seeds which I picked specifically for you, Madam Ping. I brought all the lighter gifts with me, but the silks are still on the way. I just submitted them for delivery, so I'm sure they'll arrive in good time. Please, accept our humble gifts. I hope you'll find them to your liking. Wow, those gifts sound marvelous. Please be sure to thank the Qixing on our behalf. Yes, how very nice of you. I'm sure the flowers will be most beautiful if you personally selected the seeds. Thank you very much, Please, enjoy them. We intend to visit the other Adepti as well, so I'm afraid we must be going now. I presume you mean Cloud Retainer and the others? Yes, they should be over in Jueyun Karst. By the way, I've heard that you designed all the street decorations yourself, Kuching. You decorated the city so beautifully, yet you don't even have the time to go and see it for yourself. What a pity. Yanfei really enjoys spending time at the festival. You'll find her wandering around there whenever she can spare a moment. Come on, Granny, I wasn't wandering around. I was providing essential consultation to my clients. Oh, is that so? Were you also holding consultations with clients while you stood in front of the grilled tiger fish stand for all that time? As a matter of fact, I was helping them calculate the prices. It's not easy, you know. I had to check a lot of different items. That's right. There are no holidays in my line of work. I have to be ready whenever my clients need me. That sounds exhausting. Oh, Paimon can't imagine a life without holidays. Well, though there are no set holidays, I do get to decide on my own schedule. I can always budget some time to relax. Otherwise, I would always look exhausted in front of potential clients. It'd be hard to land new cases after leaving a terrible first impression. Besides, what's the saying? Ah, yes. A rested worker is an efficient worker. I was there many times when I was supervising the festival construction, but I haven't been there since. I was planning to go after I finished my work, but the work keeps piling up. I ended up completely forgetting about it. Yes, I should take the opportunity to show you around while you're here. But first, we should head to Jueyun Karst. If you'll excuse us, Madam Ping. We'll be leaving now. Let's see. Which Adeptus shall we visit first? Oh, why don't we visit Cloud Retainer at Mount Outsong first? She usually stays inside her abode, so she'll be super easy to find. Alright. Cloud Retainer it is. เจ้าวังบนเมฆาอยู่ด้วย การอยู่ก็อยู่มาดามปิงเผาเย็นเฟยอ๋อ The festive season is fast approaching. What brings you to one's abode? Has the Ministry of Civil Affairs simply run out of work for you to do? Well, with Lantern Rite just around the corner, I decided it was a good time to take leave and pay you a visit. But, where are Mooncarver and Mountain Shaper? Them? Oh, don't even get one started. Oh, is that not the Traveler and the Yuhang too? A rare visitor indeed. Happy Lantern Rite, everybody! Greetings, Venerable Adeptus. And greetings, Ganyu. สำหรับผมปู่ C1 ดีขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่า C2 นี่คือเยี่ยมเลยถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวจะ C2 ก็ทำ C1 ไว้ก่อนก็ได้ครับมันช่วยในเรื่องของการ
สะสมอนูธาตุได้ดี Huh? Lady Kutching, I didn't expect to see you here. The Yuhung of the Qixing. Here. Most fascinating. Most courteous of you to travel hither and pay your respects. What is the purpose of your visit, if one may ask? It's the festive season, and on behalf of the Qixing, I'd like to give you our regards. Please, accept our humble gifts. As the governing body of Liyue, the Qixing must be busy with a myriad of affairs. And yet, you still take the time to visit one in this mountain abode. Eminently considerate of you. Oh, what an amusing cylindrical device. I wonder what that could be. This is a new type of firework which has been modified by the Ministry of Civil Affairs. I've heard that you are fond of gadgets, so I've brought one for your amusement. Cloud Retainer. Although she is not outwardly opposed to us, she is still skeptical of Liyue being ruled by humans. Maybe she thinks humans are still too young to handle it. No. Good thing I came prepared. Cloud Retainer has a great interest in gadgets, so she will certainly appreciate this gift. Ganyu has said that Cloud Retainer is very picky about food, so I made sure not to bring any snacks to avoid upsetting her. I've given everything thorough consideration. Goodness me. Whoever would have thought? Oh, my, how very interesting. It is intricate, with ingenious design, and is aesthetically agreeable. Yes, judging from Cloud Retainer's expression, it seems this gift was a success. Very good. One shall gladly accept this device. One surmises from Ganyu's words that you also wish to see Moon Carver and Mountain Shaper. Pity. Your timing is most unfortunate. Oh, are they not home? Oh, we wanted to see them too. Those two old fossils. Moon Carver has been most anxious to see how Liyue Harbor fares, but the agreement was clear. Liyue is now in the hands of the Qixing, and he cannot simply roam into the city and begin supervising others' work as he pleases. So one tried to persuade him otherwise, proposing that if he could not be placated, he could go to the city disguised as a human and take a brief look around. Alas, he is too stubborn, too proud. He would have none of it. Thereafter he left, claiming to have gone traveling. He has not returned since. Mountain Shaper, however, is more open-minded. But he said he wished to look for something new with which to defend the tranquility of his mountain. He told one that he was leaving in search of treasures, and one has not heard from him since. Wait. Surely this is not a case of two old coots in cahoots, rusing to excuse themselves that they might venture behind one's back, to scurry away and go traveling together. Huh? What's everybody doing here? This voice. Is it Shenhe? Oh? Oh? So Shenhe's here too. Is she also here to visit Cloud Retainer? มาครบเลยสองสาว Is she the one that you mentioned before? Hello, everyone. Shenhe, this is Ganyu. You have most likely heard of her. Hello. I'm Ganyu. I work at Yujing Terrace. I've heard that you returned to Liyue Harbor recently, so if you need anything, please feel free to come to me. I will. Thank you. I brought some food from the city. I heard that during Lantern Rite, people in Liyue bring food to share with their friends. So here I am. Oh no, I made a point of not bringing any food offerings. Is it going to be okay? Oh, and you even brought food for those two old fossils.
That's right. After barely a few days in the city, you have learned so much. Thank you for these delectable edibles, Shenhe. Huh? Everyone, you shall all be staying in Liyue Harbor in the future. One should like to think that you will all look out for each other. Is that understood? Will do. Yes, understood. This place is much livelier than I'd imagined. The conqueror of demons? One has not seen him of late. Well, then he's probably not enjoying Karst. Let's go look for him in his usual spot, at Wangshu Inn! In short, one is the only Adeptus who has elected to remain in Joyun Karst for the festival. สวัสดีครับคุณชิโร่ Had Ganyu not come to visit, one would likely have stayed firmly put in one's abode to resume research of gadgets and mechanics. I didn't mean to interrupt you. Please accept my profuse apologies. Why the sudden solemnity? It would certainly not be the first time one has been interrupted on your account. As a youngling, you did so love to scurry around the place while one's attention was monopolized by mechanisms. You were especially drawn to a certain implement one had made. Oh, what was it? Oh no, here she goes again. This could spell trouble for Ganyu. Huh? Oh, I'm sorry, Cloud Retainer. I just remembered there's something I must attend to. I should be going. Oh, why the sudden haste? With the Yuheng present, why not settle this matter here and now? No. It's something very important. In fact, I must see Lady Ningguang about it immediately. A matter so pressing that you must find Ningguang in person? Yes. Ningguang and I have different scopes of work, you see, and Ganyu has to report to both of us respectively. It's indeed not easy for her. Lady Keqing is trying to help me. Yes, that's right. I'm very sorry, everyone. I will take my leave. Huh, gone already. That child, she has always been easily ruffled. แล้วผมชอบนะผมชอบเจ้ามาวนเมคาเนี่ย One can sympathize, however. It is no simple thing to be a secretary. Nearly every matter in Liyue Harbor, momentous or trivial, passes through Ganyu's diligent hands. But even as an adeptus, she must never neglect her own health, lest she fall prone to exhaustion. เนี่ยสองคนแล้วนะเหยินเฟยใช่ไหมเหยินเฟยก็บอกว่าต้องมีเวลาพักบ้างนี่อันนี้เจ้าวนเมคาก็ไม่ให้เหนื่อยจนเกินไปต้องมีพักบ้าง Ganyu is an assiduous worker, apt to foregoing food and rest once she is busy. Please make sure she eats and sleeps properly whenever you see her. เดี๋ยวเราน่าจะพูดกระตุ้นเขยชิงได้นะตอนจบ I will. Ganyu has always been a great asset to us. Her health is a priority, so I will take good care of her. The Yuheng, reliable as ever. It was indeed a wise decision to leave Liyue Harbor to you. ไอ้ปูนี่มาเข้าฉากนี่มันเป็นเรื่องจริงปะเนี่ย We will certainly strive to live up to your expectations. As for these edibles, they do look delectable indeed. You may leave them here. Shenhe shall bring these into one's abode, and one shall pass them on to Moon Carver and Mountain Shaper once they have made their return. This firework has an intriguing design. One must conduct a thorough study of it. And one also wants to hear what Shenhe has learned in Liyue Harbor. Oh, yes. I have many interesting stories to tell. Let us chat while one scrutinizes this device.
Yeah, don't you rest during the holidays? This is a festive season after all. One has long been living secluded in the mountains and no longer observes the holidays. Worry not, one shall take appropriate care of oneself. Rest is crucial. If one is too devoted to one's research and falls ill, one shall be in no fit state to test the devices personally. Is it really that important to test it yourself? Of course. As one sows, so do they reap. And the joy of reaping is what one yearns for. If one spends all that time working on a machine, yet forgets to test the outcome, that would be akin to a chef who never tries his own food, no? It is unwise to put the cart before the horse. Enough idle chatter, everyone. One must go and continue one's research. Come, Shenhe, this way. A chef who doesn't get to try their own food? Cloud Retainer sure does know a lot about gadgets and cooking. That's the wisdom of an Adeptus. She takes good care of those around her. Though she lives in seclusion, she also a hermit who's more social than most living in society. Traveler, Paimon, let's head to Wangshuin. Perhaps we'll find the conqueror of demons there. ได้ไปหาเซียวแล้ว ตรวจสอบเก้าอี้หิน นั่งโดยราชา Let's ask Vergildet where the conqueror of demons may be. Huh? Hold on. Isn't that... Chi-Chi? Oh, and the weird guy with the snake around his neck. เอ๊ะเดี๋ยววะชี้นี่ว่า Dr. Baiju, here are the herbs. I've picked lots of them. อ๋อ มันไม่มีครับ มันนานแล้ว สมัยตั้งแต่ยังทำเควสไอเข้าไปในวังบนเมฆา Splendid. Let me pack up and then we can be on our way. Hey, you guys! What are you doing? Dr. Baiju wanted herbs, so I came to collect herbs. Lots of them. And Dr. Baiju came too. Traveler, Paimon. Oh, and Lady Kaching. It's a pleasure to see you all. We're Boo Boo Pharmacy always runs out of digestive herbs during the festival seasons. We came all this way to collect some herbs, and we've picked quite the assortment. We'll be on our way back to the pharmacy once the herbs are sorted. I certainly didn't expect to see the Yuheng all the way out here. I have some business to attend to here. Ah, I see. It's nearly time to celebrate Lantern Rite, and you're still running errands. I appreciate the sentiment, Dr. Baiju. I'm just doing my job. Kaching and the Traveler are very busy. And we are busy too. Everyone, keep it up. Right. Thank you, Chi-Chi. We shouldn't tarry here any longer. Take care, Traveler. Let's go find Vergildet. Ah, Lady Kuching. What a surprise. Is there anything I can help you with? No, thank you.
I'm just wondering if you might know where the Conqueror of Demons is. พูดถึงเซียวถ้าเราเรียกก็น่าจะเจอนะไม่น่าตามหา Oh, we never inquire about Xiao's whereabouts. But if he's here, he would be up on the rooftop terrace. Please. สวัสดีครับคุณลักกี้ He doesn't seem to be สวยเลยปูใส่เสาหินเสาเทน่า Perhaps ครับ we came at the wrong time. Maybe he's out battling somewhere again. Let's leave the gifts with the owner and ask her to. How can I help? โอ้ Where did you come from? You scared Paimon! Yes. Hello, I am Kuching, Yuhong of the Liyue Chising. The Yuhong. Yes. I saw you when we battled Osile. You are fierce with your blade. Anyway, we're here to give you some lantern-right presents. See? There's lots of tasty food! Don't waste your delicacies on me. Eradicating demons is my duty. You don't have to thank me. Karma is harmful to the human body, even if you have a stronger constitution than most. You should keep your distance from me when you can afford to. Hey, wait! Are you leaving? Aw, come on! Lantern-right is almost here! Don't you want to take a break? Like I said before, I have no liking for crowds. I must remain vigilant of evil attacks, especially during the holidays. You should also exercise caution. And if there's any danger, good. And he's gone! Well, Xiao hasn't changed a bit. Wonder if he'll come and watch the fireworks this year, though. All right, we've completed our visits with all the Adepti. Let's take a break downstairs before we head back into the city. แต่ผมชอบเสียงไพมอนอังกฤษมัน Oh no. ชอบ What should we do? Huh? Oh, Lady Kuching! Lady Kuching! I'm so glad to see you here. Feng Yi? What's wrong? What are you doing here? Lady Kuching, let me explain. ปู่ใส่2โน2เทน่าโอเคหรือเปล่าโอเคปู่เนี่ยใส่2โน2กลา2โน2เทน่า2กลา2เทน่ามันได้หมดแหละครับมันเป็นสเตตัสที่ได้ใช้ I had rearranged the fireworks layout and expanded the range to Qingxia Village just like you requested. My people finished setting up the fireworks and we left someone in charge to launch them for the show. But the person we left in charge came back shortly after and reported that all the fireworks in Qingxia Village had been stolen. I immediately reported the situation to the Millelith and had another batch of fireworks. However, everyone's short-handed during Lantern Rite. The Millelith are already stretched thin and don't even have enough people to fill their regular patrols. They can't spare anyone to look after the fireworks for us. ครับผมไม่คุณอันนี้ก็ได้บอกว่ามีใครพอจะช่วยคุณได้บ้างแล้วก็ทิ้ง UID ไว้อาจจะมีคนช่วยนะแต่ว่าตอนนี้คนดูไม่เยอะไม่รู้มีอยู่แค่20กว่าคนไม่รู้จะมีใครว่างไปช่วยหรือเปล่านะ We don't have many materials left, so if the second batch of fireworks gets stolen as well, we're done for. So, which is when I bumped into you. According to the Ministry of Civil Affairs, the number of guards on patrol has to be doubled and rotated. They must perform these extra measures in addition to their standard daily affairs. The
only manpower they can muster during the festival would be the emergency response units. นี่ไงคุณลิงโกะว่างเนี่ยไปช่วยได้เลย But สบาย those special units are intended only for backup. There are not many of them, and they cannot perform prolonged guard duty. If we wish to make use of them, we'll need to resolve the problem quickly. Maybe we can ask the Adepti for help. This would be a piece of cake for someone like Cloud Retainer or Xiao. No, that would only make us look incompetent. I'll handle this, Pengyi. That's right! We can take care of this, together! Thanks, you two. Actually, I have an idea. Let me make some arrangements. Pengyi, go back to Liyue Harbor and get the fireworks ready. Traveler, come with me. Let's ask around to see what happened. Demons do not stop for the raid. Move. Oh, how could a whole batch of fireworks just vanish like that? Hello, Granny Roshin. We'd like to know more about the recent fireworks theft. Oh, Lady Keqing, I can hardly believe you came personally to หน้า investigate. หน้าตาเหมือนมาดามปิง It's no trouble at all. Please, tell us what happened. Well, when they brought the fireworks, the children in the village were very excited. They were all gathered round watching the area for a long time. The workers piled up the fireworks and said they would go confirm the locations to set them off. Oh, now let me remember. Ah, yes. I recall that they left the fireworks in an open area just next to a house down the old road. But the very next day, all the fireworks were nowhere to be seen. The person in charge of the fireworks was so anxious that they went straight back to the city to find a solution. Oh, the villagers here are worried too. Although the Millilith are stationed here. I understand. Please help reassure the people in the village and tell them everything's going to be fine with the Millilith, Traveler. Let's go investigate the place where the fireworks were stolen. This is the place. The fireworks were stolen here. The thieves must think there are mostly elderly and children living in Qingce village, all too weak to defend themselves. This is absolutely awful. We cannot let such a matter go unpunished. Let's see if we can find any clues here before we plan our next step. เสียผมทะเลือดต่ำกว่า 70 ใช้4ไอ้นี่ใช่ไหม4เบอร์เซอร์เกอร์ Are these footprints? Let's see where they lead. Footprints The footprints continue here. Let's keep following them. The footprints continue here. Let's keep following them. Oh, ใช่จริงๆผมคิดว่ารู้จักกันมาก่อน Sir, please. This is all just a big misunderstanding. A misunderstanding, you say?
If so, then tell me. Please, good sir. This really is just a misunderstanding. I would never... Something's happening over there. Let's go have a look. Oh, the Bpeun Commerce Guild? Please, save your breath. Restrain this fellow. Tightly... Yes, young master. I was sure it was an evil spirit. Turns out it's the treasure hoarders. Xingchun Changyun! Hello! Well, hello, dear traveler. Our fates cross once again. What brings you here? Excuse me. Please, tell me what is happening here. Ah, yes. Allow me to explain. It so happens that every year during the Lantern Rite, the family rules stipulate that the supplies must be personally escorted by a family member. Oh, so what's Changyun doing? Changyun happened to be visiting, so I cordially... Oh, I see. But why did Changyun say he thought there was an evil spirit? I see that you are not familiar with the story of old. It is said that fireworks were once called firecrackers, and were used to ward off evil spirits and the like. In ancient times, Liyue was plagued by evil spirits. As people gathered together to celebrate the annual festival, the yang energy would intensify, and evil spirits were thus attracted to the fringes of the city by the strong scent. Liyue Harbor was under the gracious protection of Rex Lapis, so the spirits dared not enter the city. However, in order to drive the spirits away, people made firecrackers and lit them near the city gates. This festival is now known as the Lantern Rite. Since I happened to have a shipment of goods to deliver, and our course was through the mountains, I naturally thought it best. Xingqiu said he learned the story about evil spirits from an ancient text. The text vividly describes the appearance and even the whereabouts of the spirits. Anyway, when we arrived at the area, Changyun sensed it. Upon searching the area, we found a group of treasure hoarders. Fortunately, I was swift enough to catch one of them. He insists the matter is merely a misunderstanding. Good sir, just hear me out. Everyone knows the Bpeun Commerce Guild. How do we know? The master of the Bpeun Commerce Guild is famous for his generosity and noble deeds, a true hero of the people. So, you see, this is nothing but a big misunderstanding. We didn't want any trouble with the guild. What you mean to say is that you were targeting someone else then? Well, who was it? Well, just trust me. We were definitely not trying to steal your goods. Please believe me. Master Xingqiu, I would like to borrow a few of your staff to escort the thief to the Ministry of Civil Affairs. As for the... It is my humble duty to uphold justice. Come then. See that this thief is taken to the Ministry of Civil Affairs. Yes, young master, leave it to us. You heard him. Take this man over there and make sure he's secured. Tie each of his fingers separately if you have to. He's not gonna pull anything under our watch. Wait a second. Please also deliver this message to the It's very likely that this thief is related to the recent fireworks theft in Qingsi Village. Make sure they have someone question him thoroughly. อ๋อพี่เล่นช้าเหมือนกันนะหมายถึงเควสเนี่ยเหรอ So the plot thickens. เนี่ยครับอ่านทุกคำมันจะช้าหน่อย Is your task clear? We mustn't disappoint the Yuang. แล้วก็ผมชอบเสียงภาคของบางตัวละครผมชอบดังนั้นถ้าเกิดว่ามีเสียงภาคของตัวละครตัวนั้นน่ะผมก็จะฟังนานหน่อยสักครู่นะครับ Yes, young master, I understand. We'll be on our way.
I've heard many good things about you, Master Xingqiu. Thank you for your assistance. I hardly lifted a finger. Think nothing of it. Everyone, my intuition tells me that there could be more than one group of treasure hoarders in this area. More than one group? Oh, you've got quite a keen eye too, Chongyun. During our search, I found scattered sets of footprints differing from those on the road. There may still be other treasure hoarders waiting to ambush passers-by. When I was chasing the treasure hoarders earlier, I noticed that they were nearly unarmed and very few in numbers. If they truly intended to ambush the Bpeun Commerce Guild, they must have overestimated themselves. If you ask me, they didn't seem to be staging an ambush, but rather... It appears they may be the thief's accomplices. They were probably hiding here to wait for the stolen goods. What exactly are the stolen goods, if I may ask? ผมชอบเสียงของจงหลีแล้วก็ชอบเสียงของฮูเต๋าครับเสียงฮูเต๋าเสียงของเหยียนเฟยก็ชอบอิงนะโล่จงหลีโล่ของซินเหยียนดีไหมครับดีครับดีแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ใช้ยากไปหน่อยครับใช้ยากไปหน่อยก็คืออย่างเราพูดถึงโนเอลต้องการดีเฟนส์ต้องการพลังป้องกันเพื่อทำให้โล่หนาแล้วก็พลังโจมตีของโนเอลก็เพิ่มขึ้นตามดีเฟนส์ใช่ไหมใน C6 มันก็โอเคมันก็ดูโอเคแต่ว่าเหยียนเฟยเนี่ยต้องการป้องกันเพื่อให้โล่หนาแต่ว่าอีตอนที่เป็นบัฟของ C6 เนี่ยดันเพิ่มพลังให้กับการชาร์จโจมตีซึ่งโดยปกติเราไม่ค่อยได้ใช้การชาร์จโจมตีไงมันก็เลยเป็นอะไรที่มันดูจะขัดกันหน่อย Lady Kuching, don't fret about manpower. Chongyun, let's go lend them a hand in Qingse village, shall we? Yeah, just leave it to us. We can handle a bunch of thieves. Thank you. That will help alleviate the crisis in Qingse village. Unfortunately, the footprints we were following end here. I don't know where we should go next. It seems we were only a moment away from catching all the treasure hoarders. นี่ดูเคยชิ่งแบบเหนื่อยๆแล้วเนี่ย Kuching. Thank you. Master Xingqiu, I'll leave Qingse village under your watch. Most assuredly, Lady Kuching. It's fortunate our paths crossed with those two. It's so cool to fight for justice! The thieves who stole the fireworks haven't revealed themselves yet. สำหรับผมเหรอโล่ของโนเอลสิเพราะว่าโล่หินน่ะคือโล่ที่ดีที่สุดแล้วครับมันป้องกันทุกอย่างละ150%แต่ว่าถ้าเป็นโล่เฉพาะทางเนี่ยมันจะป้องกันเฉพาะทางอยู่ที่250%แต่มันจะป้องกันอื่นๆอยู่ที่100% I'll go have a look around. Traveler, please go take a rest in Qingse village. I've troubled you enough already. I can handle the rest of this matter myself. Kuching, are you planning to look for clues all by yourself? Oh wait! You're in the Liwa Qixing! Why don't you ask some of your subordinates to help? At least it'll be safer than investigating on your own. Yes, I agree, but we are short-handed at the moment. I can handle these trivial matters myself. The fireworks that were transported to Qingse village were quite bulky. They couldn't have gone far. Way I see it, if they were clever enough, they would conceal the stolen goods somewhere and then come pick them up later. All I have to do is find out where they hid the fireworks and then return to the location with reinforcements. Don't worry. I am not reckless, and I won't carelessly alert the thieves. Well, when you put it that way... It's settled then. Traveler, Paimon, please go get some rest. I'll go find you in Qingse village when I'm done. เสียงไพมอนก็ชอบนะ
great many things are still unaccounted for. The new Jade Chamber is missing many of the contents held by its predecessor. All the literature, furniture, and ornaments I had collected followed the original Jade Chamber to its watery grave. Most of it was destroyed in the process, and the small handful of items that survived intact are strewn across the water's surface. It takes someone with sturdy sea legs to handle this job, but even then, I just can't tell whether Beta will be able to fish out everything herself. Wait, so you made Beto go and fish your stuff out of the sea for you? To claim that I made her do anything would be imprecise. Payment is one aspect of it, but I also compensate her in other ways. Anyway, Beto is currently in the Guyan Stone Forest area. If you're interested, go pay her a visit. You may be...เดี๋ยวนี้เทเลพอร์ตขึ้นเรือได้เลยเป็นไงบ้างได้ไปช่วยเพื่อนไหมไปช่วยเพื่อนลงบอสป่ะซินเหยียนก็อยู่นี่ Ningguang, you're really trying my patience. I'm sorry, but if the Jade Chamber smashed into smithereens when it hit the sea, then so did everything inside it. Just because I know the ocean doesn't mean I have the power to fish up the past. Oh, Traveler, what are you doing out this way? Great, you couldn't have picked a better time. The whole fleet's caught up with other things right now, so I'll take all the help I can get. Look, I even had to rope Xinyan into this. Yeah, what's the occasion? Did you come all the way out here to do a performance? You bet I did. Nothing official, mind you. Beta wanted to hold a feast on board, and I agreed to come play a couple of tunes. But all that went out the window when someone showed up saying they were one of Ningguang's secretaries. They called Beta away. I think it was Bai Wen or Bai Xiao. Well, it was Bai something. Anyway, Ningguang apparently came up with the bright idea of me going out on the sea and salvaging a bunch of her old valuables. She seems pretty willing to shell out for it, too. Well, at the end of the day, the price was right. So, now, if we're gonna go trawling for trinkets, we're gonna need a smaller vessel. All the available boats have been dispatched already, but by the looks of it, we're still one short. Say you have your own vessel, do ya? Great, let's take yours then. The more people we have on this job, the better. Because the sooner we get this wrapped up, the sooner we can get that feast going and actually enjoy the festival. จริงๆที่นี่มันไม่มีท่าเรือนะมันเป็นเควสก็เลยมีท่าเรือให้ได้ไงเนี่ย So, this is it? This is your boat? It's really, compact. But it works. It's about the right size for sweeping up junk from the water's surface. Compact. The only thing is, we're packed in like sardines here. There's nowhere to put my guitar. Xinyan, your axe is getting a little too close for comfort. Oh, whoops! Let me try to move that out of your way. Hold up, are those treasure hoarders? We don't usually see these guys out at sea. Could they be here? Huh? Why are they headed back to shore? To reconvene with their posse, I'll bet. Speed it up a notch, Traveler. This is a
gaining on us. We can't give him the slip. Call in Carmen. Carmen? What kind of treasure hoarder has a name like that? One that I happen to know pretty well. Didn't think we'd be running into him. Strike is one. Take your true form. Rise. Worthless. Cheer. Worthless. Cheer. Break a leg. Observe. Cryo incarnate. Opening box of Adepti tricks. Boring. พูดถึงถ้าให้มันจมน้ำน่าจะเร็วนะ Stop! All of you! Are you blind? Can't you see this is Captain Beto? Captain Beto, it's been a while. Still fighting fit, I see. I guess it has been a while, Carmen. You're looking a little worse for wear. Maybe if you did your own dirty work rather than dispatching your minions, you wouldn't be so out of breath right now. How you jest, Beto. Very amusing. To get serious for a second, though, I'm gonna be needing all of this. Of course, of course. Whatever Captain Beto wants. You heard her, people. Drop the goods. Here you are. It's all here. Wow, he did what we asked him. Couldn't run off. Don't waste any more time on them. We've still got salvaging to do. เท่าไหร่กำลังดี ฮิตแรก 20,000 ก็โอเคแล้วครับ But we should load this stash onto the boat first. Come on, traveler, help me out here. ฮิตแรกแตะ 20,000 ได้ก็แจ๋วแล้ว Useless. Hey! There's some things floating on the water. Can't quite make out what they are. Let's bring them in and take a look. I'll take the rudder. Traveler, Xinyan, go reel them in.ไปปลดนี่เดียวท่าเรือผมก็ยังคิดอยู่นะว่าไอ้แถวเนี้ยก็มีน้ำอ่ะไม่ให้เราเอาเรือมาเล่นแถวนี้บ้างใช่ใช่เวลาผมคุยผมไม่คุยเรื่องการทำรีแอคชั่นนะยิงเพียวๆใส่หัวนี่แหละถ้าแตะ 20,000 ได้ก็หรูแล้วถ้าได้มากกว่านั้น Hey! Looks like another treasure hoarder raft straight up ahead. But why is it empty? I guess Carmen told all his people to call it off. Smart choice. He knows who he's up against. Let's keep going. Come on. We gotta wrap this up soon. Leave the junk, take anything and everything of value. And I need a few of you to load the boat up. Move it! เดี๋ยวก็โดนฟ้าผ่ากลับมา Whatever you're about to do, don't. And whatever goods you're holding, they're mine now. Beto,
What are you doing here? I might ask you the same question. I mean, รู้จัก what ค does น it ไป look หมด like? We got lucky. Found some treasure floating around in the ocean. If you see anything you like, it's yours for the taking. A token of our esteem for the mighty Captain Beto. Is that right? Well, good. I'll take it all. But come on. Me and the guys have been busting a gut gathering all this up. Let me make this crystal clear. These things do not belong to you, and they never will. So you're gonna put them down, and then you're gonna get as far away from me as is physically possible. That's a little, hey. Huh. Sounds a lot like you're stalling to me. Talk is cheap. Let's settle this the old-fashioned way. Who's there? Right on target. Right on target. ถ้ามันชอบไปอยู่ในรู The boat's loaded in the water, boss. Come take a look. Captain Beto pulls no punches. Retreat! Retreat! If the boss is bailing, we'd better bail too. Whoa, looks like they're out of here. We're sorry we offended you, Captain Beto. Give us some time. We'll find a way to make it right. I promise. Boy, they sure ran off quickly. Who cares? They didn't take anything with them. The bigger problem here is there's no way all of the... Okay, here's what we're based on the original plan. Sea Drake's boat should be coming past here. In the meantime, traveler, head back to the Jade Chamber and deliver a message to Ningguang for me. พี่รู้วิธีทำให้ชาร์จยิงแรงๆไหมขนาดประจำตัว90พรสวรรค์เวล8ได้แค่10,000เดียวเองมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะอย่างแรกก็คือธนูของคุณเป็นธนูอะโมสก็จะทำให้ยิงได้แรงขึ้นเพราะมันเป็นเอฟเฟกต์ของมันนะแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ทาอะโมสมันก็จะเบาลงเพราะว่าอะโมสมันมีบัฟที่ถ้าเกิดว่าลูกธนูเดินทางอยู่ในอากาศน่าจะ 0.4 วินาทีนะมันจะกระทบเป้าแล้วมันจะแรงที่สุดครับแล้วพลังโจมตีสำคัญอย่างน้อยๆเนี่ย2003 2001 2002 2003เนี่ยควรจะเป็นอย่างนั้นcritical damage เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องสัก200นะครับนั่นแหละลองดูแล้วก็ถ้าอยากจะได้แรงกว่านี้อีกก็อาจจะต้องมีตัวบัฟมาเสริมนะครับเช่นเบนเน็ตหรือเฉินเหอ Just tell her we're almost done fishing for trinkets here, so she should start getting my compensation ready. All right, thanks, traveler. If both Carmen and Leo were here, then I wonder if that other boss of theirs, Big Sis, is snooping. I've got to tell Sea Drake and the rest of the crew to stay. Welcome back. I trust Beto is making good progress on salvaging the items.
Treasure hoarders. I see. Yes, I can imagine that must have been rather irksome. It sounds like you scared them off on this occasion, but it won't end there. They are not the type to forgive and forget. You needn't concern yourself with them any further, though. Leave them to Beto. She is well versed in handling treasure hoarders. I will be sure to make preparations for her compensation. I also owe you my thanks for coming all this way to deliver Beto's message. Here, now, please excuse me. I have other business that demands my attention. I wish you a fun-filled festival. Ma ต่อเควสที่3 Lady Ningguang looks stunning today. Gather round. If you're passing by, don't pass this up. Introducing the amazing Shadow Lantern. Shadow Lantern? Ooh, Paimon's never heard of this one before. You two look like you're out to have some fun. Care to check out the Shadow Lantern, my latest invention made to amaze and amuse? It's very simple. All you have to do is rotate the objects inside the Shadow Lantern, get all the shadows to merge in a certain way, and the most incredible images will be revealed before your very eyes. Intrigued? You should try it out for yourself. It's set up right here. Please, I hope the Shadow Lantern shows you something truly spectacular. Sounds pretty cool. Let's give it a whirl. Oh. Oh. Yo, yo. เรือ เรือหรือเปล่า เรือ อืม
อืมเฮ้ยอันนี้ฮะผมไม่เก็ตว่ะคืออะไรเนี่ยไม่ธรรมดาคืออะไรวะเฮ้ยแต่ผมไม่เก็ตจริงๆว่ะตัวอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรวะเฉลยเลยเถอะมโอ้โหอือหือไอ้นี่ก็ยากเกินไอ้นี่ก็ยากเกินโอ้โหเอาภาพรวมส่วนประกอบภาพรวมอะไรวะเนี่ยอันนี้มันขยับเอาวะมันใกล้เคียงเหรออะไรวะมันคืออะไรวะแบบนี้คือดีสุดอ๋อตาเทพแห่งหินเหรอไม่รู้เลยไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้มากิ้งเล่นดิเนี่ยมาเฮ้ยอันนี้วะยากจริงๆอันเนี้ยหมุนเป็นอะไรวะหมุนแล้วแบบความคืบหน้าไม่ขึ้นอ่ะมันจะเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้โหความคืบหน้าไม่ขึ้น หมุนยังไงก็ไม่ขึ้นโอ้โหอะไรวะ
มันต้องยังไงวะสวัสดีครับคุณปิงผมกำลังเจอกับปริศนามหัศจรรย์พันลึกทำให้มันดีกว่านี้ไม่ได้เลยอะไรวะนี่วะกระหยุงกระหยิงโอ้โหรูปตาช่าง70 70 80 85 89 70 90 900โอ้โหแต่มันโอเคครับมันโอเคเขาก็พยายามหาอะไรมาให้เราทำเนาะอะไรวะอ๋อรูปเป็นนี่แน่เลยรูปโมล่าเหรอวะหยับหน่อยลูกหยับหน่อยลูกหยับเอาละหมดแล้วโอเคสนุกดีผมพอรู้ไงว่ามันเป็นโมล่าพอรู้ว่าเป็นโมล่ามันก็ไม่ยากแล้วไงเอาละเดี๋ยวนะจะเหลืออะไรอีก2 อันนะผมเห็นอยู่เดี๋ยวอันนี้ป่าวะอ๋อเลือกไอ้นี่6 ดาวหมดแล้วอะตอนแรกว่าจะเอาตัวที่ยังไม่6 ดาว ใช่มันจะมีควบคุมไฟป่ะนี่ไงจะเล่นยังไงวะใช่แล้วไอ้7 วันผมช้าวันหนึ่งมีวันหนึ่งผมไม่ได้เข้าวันไหนนี่แหละผมไม่วางกันเลยช่างมันไม่เข้าอันนี้เงามหัศจรรย์นี่เปลวเพลิงดวงดาวบทแรกใช้งานรันทูบจากเมนูไอเทมภายในช่องเก็บเพื่อสร้างการท้าทายในการท้าทายเปลวเพลิงดวงดาวคลิก
อะไรวะคลิกเพื่อเลิกคลิกเพื่อเปลี่ยนเทคนิคการหลอมโอ้อะไรฟะเนี่ยโอ้คุณภาพขนาด1 2 3 2ประมาณนี้น่าจะโอเคโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่เอายกเลิกเอาใหม่เอาสีก่อนก็ได้โอเคอันนี้มั่งความสูงใกล้เคียงกันอะเอาอันนี้2 ทีผมน่าจะเกินไปนิดนึงนะว่าแล้วเชียวเอาใหม่ เอาใหม่ขอแจ๋วๆอันนี้เอาไฟนี้2 ทีโอ้โหมันเป๊ะไหมวะเนี่ย14ขนาด17 26
อืมใช่ผมยังไม่ทำตรงนี้ได้ไม่ดีพอเลือกอันกลางอะครับโยก2 ทีครับใช่ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันต้องว่าแล้วเชียวมันอย่างอื่นมันขึ้นมาด้วยโอเค ผมเก็ตแล้วไอ้นี่มันด้านข้างเพิ่มติดกันเพิ่มขึ้นเล็กน้อยคุณภาพของรายการนี้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย3 ถึง 6 ครั้งไอ้นี่มันน่างงๆอะเนี่ยอันนี้ความหนาแน่นเอา26ไปก่อนแล้วกันป๊าบโอเคแล้วความสูงน่าจะ18อุ้ยเยอะเกินเดี๋ยวขนาดเอาแล้ว3,600ขนาดต่ำโหความสูงนี่เดี๋ยวลองอันนี้ดิพลังไฟในการหลอมอ๋อมีลดลงนี่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองอันนี้ดิโอ้โหสูงโคตรอ่ะอันนี้อ่ะปืดสีก็เอาไอ้นี่แล้วกันปืดโอ้โหโคตรเยอะอ่ะนี่ปึ๊ดขนาดนี่กระจอยหนึ่งความหนาแน่นน่าจะนี่ป่าวะเดี๋ยว18แล้วก็10อะไรสมบูรณ์แบบแหมมันดีจริงๆอ๋อมันต้องการมากขึ้นเรื่อยๆด้วยโชคดีที่ผมทำสำเร็จ
มีอะไรอีกยามวิกาลบทจะไม่มีก็ไม่มีอ่ะแต่ตอนนี้คือขี่เรือเล่นได้แล้วสวัสดีครับคุณมิยะเรือเกยตื้นเดี๋ยวผมขอเข้าน้ำแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมา
reduced to just standing around. How absurd. ปาระเบิดครับปาระเบิดมันไอ้นี่มันดีเฟนส์หนาเวอร์ครับจนตีไม่เข้าตาปาประทัดใส่มันลดไวกว่าตีมันโดน10,000เดียวครับหมื่นแล้วเลือดมันเยอะมากมันเอาไม่ลง activate ยัง activate แล้ว Guess we're doing this. Disappear! Worthless! The wrong test subject. Boring! Useless! Tough. มีแดงๆขึ้นก็พอใช่ไหมผมเลยปาไม่ยั้งเลยดาเมจมันเยอะดี 30,000 สวัสดีครับคุณเกียร์เฮ้ยถ้ามันอยู่ตรงนั้นวาร์ปไปง่ายกว่าEvil conquering! Boring! Useless! What the? Huh? A leap! Strike is one! Useless! โอ้ยติดบัฟเมื่อกี้สะใจเลยอ่ะมันทิ่มแบบปักมันทิ่มแรงมากรับของขวัญยังนี่มันลิฟต์ปะเนี่ยอะไรวะ
หูเต่า4ชิเม3 สัปดาห์ผมว่าไม่ช้า 3 สัปดาห์3 สัปดาห์ได้ของครบชุดที่แบบว่าใช้งานได้จริงอ่ะโอเคเลยขับเรือเดินสมุทรเพื่อทำลายบอลลูนส่งของก่อนที่มันถึงจุดหมายอ๋อเรเดียนสปริงคิสตาวันโอ้โหคืออะไรวะเนี่ย2 วันอังคารครับวันเดียวเลยมันคืออะไรวะตุงมีเยอะเลยฮะเลือด32,000การอยู่เหรออ๋อสวยแล้วนะสวยแล้วหมายถึงภูเต่าใช่ไหมสวยแล้วครับน้ำมันจะตื้นไปไหมเนี่ยตื้นไปแง่เลยไปไม่ได้
เดี๋ยวได้ขี่เรือทั่วเลยนะน้ำมันเชื่อมกันปะเนี่ยโอ้โหขี่ไปได้ยันเกาะปูเลยNow it's my turn! Take two to go! Worthless! Just you wait! Unstep! Break a leg! Such a pain! สุดท้ายสกปเพน
ชิบหายแล้ว Another test. น่าจะได้หมดละมั้งเอ้ยโอ้โหขาด2ขาด60ดูโลโก้ประกายพราวThere's no resist. Right on target. Evil conquering. Boring. Useless. Worthless.ใช่ไม่เห็นอะไรหรอครับมันตายแล้วแต่ก่อนไอ้ตัวเนี้ยผมก็แวะมาข้ามด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาแล้ว Now it's my turn. Sacred name, fortune preserver. Boring. Disappear. Useless. Boring. Useless. Just you wait. ตรงนั้นกับตรงนี้ตรงนี้กับตรงนั้น เลิกแล้วเทียร์ออนไลน์เลิกไปแล้วครับเลิกไปนานมากเลิกไปได้เป็นปีแล้วครับไม่ได้ไปแตะอีกเลยแต่ตัวละครก็ไม่ได้ขายหรอกก็ให้น้องเขาเอาไปใช้งานแหละแล้วตอนนี้น้องผมก็เลิกละไม่มีอะไรกับเทียร์ออนไลน์แล้วครับไม่ได้ตามไม่ได้อะไรทั้งนั้น ไม่ทราบอะไรเลยครับก็คือไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นจริงๆไม่ได้ทราบอะไรเลย
ต้องอ้อมยังไงวะเนี่ยนี่มาเดี๋ยวมั้งโอ้เห็นนกแล้วแบบนกเยอะจริงๆ Keep your eyes wide open. No time to lose. No time to lose. What shall we do? Evil shall be dispersed. We may leave at any time. เขาซื้อดีไต้หวันได้ไหมไม่มีผมไม่เคยมีไอดีไต้หวันนะผมมีแต่ไอดีประเทศไทยธรรมดานี่แหละอะไรวะเนี่ยขับเรือเดินสมุทรไปยังพื้นที่ที่กำหนดเอาชนะก่อนโดยให้เร็วที่สุดจากนั้นเก็บกู้ให้เร็วที่สุดแล้วเก็บกู้ด้วยใช่ไหมโอเคโอเคมีน้ำวนด้วยเรือแทบจะดิฟได้แบบลอยไม่ติดพื้นเป็นซูเปอร์สปีดโบ๊ทเจ็ตโบ๊ทขับไปนู่นเลยแล้วกันสวัสดีครับคุณกิต
Another test subject. Another test subject. A new job. Picked the wrong test subject. กิจกรรมเยอะดีจริงๆ80 วินาทีไม่เป็นไร ขาดวีเดียว ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ จริงๆ ได้พีโมเจมผมโอเคแล้วอะอย่างอื่นคือเฉยๆแล้ว มันแลกอะไรได้บ้างไหมเนี่ย ราคากิจกรรม อ๋อเนี่ยเหรอที่พากันมาจุดในสตรีมผมใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเกือบนั่นละเดี๋ยวผมไปลงดันลมจริงๆก็น่าลงให้จงหลีดันจงหลีละกันมันขี้เหร่เอามาเก็บอันนี้ให้หมดค่าความสัมพันธ์ What's happening? คนนกมาอีกแล้ว
มีครับมีได้มาแบบไม่ตั้งใจ Orders given. Orders received. And step. Break a leg. My will embodied by ordinance divine. Flags up and leap. Strike is one. Born. ผมมีตัวอะไรบ้าง เอาตัวที่ไม่มีง่ายกว่านะครับ เอาตัวที่ไม่มีง่ายกว่าเลย ตัวที่ไม่มีก็เป็นการหวีฮูเต๋ายูอิมิยะอันนี้สวยแล้วการหวีฮูเต๋ายูอิมิยะแล้วก็ใครอีกนะDisappear! Useless! Boring! Here! Here! Useless! Go. เนี่ยตามเนี้ยก็มีเยอะครับมีเยอะแต่ก็ไม่ครบหรอกน้ำเหรอก็ดูดีอยู่นะเนี่ย Faster? Okay, faster. Flags up! Grand finale! Useless! Do your master's bidding! Sacred name, fortune preserver. Evil conquering! Here! Worthless! เคยชิ่ง Faster? เคยชิ่งนี่ Faster. เป็นอะไรที่ไม่ใช่อยากได้แล้วจะได้ มันไปอยู่ในตัวนั้นตัวถาวรโดสมพงษ์กับขนนกแท้ๆผมก็เคลียร์ไม่ได้จะเคลียร์ได้มันต้องจะเคลียร์ได้คือตัวที่จะใช้เคลียร์มีแต่ว่ามันต้องเล่นหลายรอบหน่อยต้องชำนาญต้องนู่นต้องนี่ Okay, faster. Black fly. Break a leg. Take your true form. Flags up.
fly and step. Useless. Boring. Strike is one. Transfiguration. Worthless. Flag fly. Break a leg. Cryo incarnate.ป้องกันอยากได้พลังชีวิตสวยๆFaster? Okay, faster. Life goes on. Flags up and step. Opening box of Adepti tricks. Flags fly. Observe. Obey. Rise. Flick.รอบสุดท้ายแล้วAnd step. Strike is one. Disappear. Useless. Manifest. พอดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาดูขอบคุณที่มาชมเช่นกันเคลียร์หมดพอดีกิจกรรมนู่นนี่และก็รวมถึง Move. รวมถึงเรซินด้วย
ผมไปฟาร์มของก่อนครับโอเคแล้วเจอกันครับเจอกันอีกทีวันจันทร์นู่นเลยนะ The rain stopped. I don't concern myself with the weather. โอเคเดี๋ยวผมขอตัวแล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะ30 กว่าคนสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์เวลาเดิม5 ทุ่มถึงตี1นะครับแล้วก็ฝากร้านด้วยนะ OverTopup นะครับเป็นเกมราคาถูกงั้นก็ขอบคุณมากครับคืนนี้ฝันดีสวัสดีครับ